Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Yaya Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel lagi pada janjian mau kemana tuh ye? Oh, pada mau ke pasar malam, teman-teman. Aye sampai diajakin tapi Aye kagak mau ah. Nah, pada penasaran pan? Nyok nih, cus, langsung lihat aja nih teman-teman videonya nih. Teman-teman, seperti biasa nih, Aye mau nyari ondel-ondel di mari. Roman-romannya sih, bau-baunya Aye udah nyium nih, ondel-ondel. No, pan bener pan, gerobak ondel-ondelnya aja ada no. Tapi ondel-ondelnya mana ya? Ah, no dia no. Lah, Aye mau nyamperin dia malah nyebrang tuh gimana sih? Aye tunggu di mari dulu dah. Bang, Bang Ojek, tunggu di mari dulu, berhenti dulu bentaran. Iya, bentar, bentar, tunggu nih, Aye mau ngevideo ondel-ondel nih. Iya. Panggil dulu dah. Pak! Pak! Bo! Lah kok kagak nengok sih? Bagaimana sih? Udah kayak patung. Padahal kan patung ya, bukan ondel-ondel. Ah, Pak! Lah, maling muter-muter bagaimana sih? Ini sebenarnya ondel-ondel maunya ngapain ya? Pak, ya Allah, Pak. Aye, suara udah lantang bener begini masih kagak denger, malah ditinggal pergi lagi. Aduh, mau kemana tuh ya? Bentaran deh, Aye pengen ngikutin ondel-ondelnya nih. Ah, bang, bang, bang ojek, ayo ikutin. Nah, oh, aja, udah, nih, ayo ikutin dari belakangnya nih. Mana ya? Ntar tunggu Aye salip nih. Bang, rada cepet nape? Pak. Iya. Oi, hey, Jamila. Iya, ayo tunggu di depan nih. Dipanggilin dari tadi juga. Ah, apa gimana sih? Lah, tiba-tiba ada dua ondel-ondelnya. Muncul dari mana? Perasaan Aye tadi kagak ngeliat dah. Ah, Pak. Oi. Jamila. Iya, Jamile. Dari tadi Aye panggilin sampai suara serak nih, aduh. Maaf, maaf, Aye Kenapa kagak kagak fokus. nengok-nengok? Kagak fokus ini. Aye tuh janjian sama si Empo pengen ke ini pasar malam. Wow. Pengen ke pasar malam. Iya, Aye pengen naik biang lala. Biang lala, biang lala yang apaan sih, Pak? Tahu dia, pokoknya yang begitu yang muter-muter tinggi itu. Empo mah taunya biang kerok sih. Iya, itu bilang. Biang lala, Po, yang kayak Oh. kincir-kincir begitu. Oh, begono. Iya, no si Empo udah nungguin. Oh, mau ngikut juga ya? Nah, ala po, ala. Jamile pan nih. Ha, Jamile mau ikut kita kagak nih ke pasar malam? Iya, asik dah. Hah, kagak dulu dah. Iya. Ya, ikut aja. Ayo takut ketinggian. Beneran. Ini buat YouTube kan ya pasti apa ya? Iya, buat Iya, itu. asik kayak joget dari tadi. Iya, joget Ayo pasti dah. udah persiapan dah kalau ketemu Jamila, ayo udah joget aja. Sono no ganti bulu mata ya warna biru ya. Lah iya, Ya elah, ini mah pakai bukan eyeshadow. bulu mata badai ya, no bulu mata Iya. ombak. Udah balik dulu ya semua ya, hati-hati di jalan. Deh. Dah.